APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen pherangke do-an aphan akero pilo, nanglitum aphan kechopha ateng pen nelitum along kevang apot. Nelitum nanglitum a-channel hoi pen rat aphan mate kethe keding atum aphan kero kipiji aphansi nelitum pini labangso press meet kenanghanglo. Nelitum atumi mate tarik 25 labangso chiklo akehai Sarthe Phangcho alongle along kedo aron re pen kedo akeche aso atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum eviction asai keklem apot alanglitum aphan chorolo. Nelitum alanglitum aphan chorolo. Athema arjiding klui pen nelitum APHLC a-party pen sitame Sarthe Phangcho alongle along kedo atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ketharli un ajakong do. Sixth Schedule aron ateng pen kengkam chijorsi aron re atum aphan ketharli un ajakong do pu akehai J I Kathar pen sitame Council aphan batai batai chiningrilo pen rat aphan tame thanbomlo. Sitame penang an ajak dinglo, Council pen labangso asai kedengde. Sitame alongle Hemphu Phangcho sangho atum J I Kathar akehai aphan chingkisi chetongsi Guwahati aman kedo High Court along PIL case pilo. J I Kathar akehai kapingkhat ateng pen alangtum case pilo High Court along, Guwahati High Court along. Lapen aman kedo advocate atum akehai Manas Sorenia lapen Arkoi Ingti Kathar atum labangso case abang chipiduk chipalak pen alangtum chesong pilo. Chesong pen latum aron ateng pen Sixth Schedule along, alongri along lake longle phelang ahemphu ke Council alongsi do pu High Court pen sitame verdict pidetlo. Halabangso a-case kehai det pen ajoksi atumi abangke Sarthe Phangcho alongle along kedo akeche atum aphan Council pen eviction asai abangke klemlo. Ahokpet abangke labangso alongle along kedo atum aphan, aron re pen kedo atum aphan High Court an kedam nangji ke akenang ke avelo. Sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen keklemkledet, asai keklemkledet pen ajoksi High Court an kedam nangkoklo. Tevoiphit sita alangtum aphan kechoro nangji abangke non case hai, a-case haidet pen alanglitum labangso asai keklem abangke arjiding klui aphi pusitame keklem abangke alanglitum aphan choro vek nangpo. La aparta ning arongpik pen kechoro meme alam abangke lahelo. Nelitum APHLC ameiphu akehai J I Kathar, alangli inut thekser abang, alangli inut IAS retired officer, alangli ke inut aron kachini abang. Halaso aron ateng pen rat aphan thanlo, Council kethe keding atum aphan thanlo, halabangso alam chinisi pini rat thurpaksi kachesong ilitum theklonglo. Pen le kaningje kalilo. Sixth Schedule along kopisi kethan ma halaso alam atengsi alangli tame ningjelo. Exactly, J I Kathar akehai ke hak kecheng pen ta lasi kethan. Je dak itum Karbi Anglong Autonomous Council along election, MAC election along ke keche atum ladak voting rights ave, lapen ke latum election thurun-e pu alamsi rat aphan thanlo. Lasi ladak separate electoral roll selam nangji pu alam ta kethanlo. Dak voter list selam nangji pu tame alangli thanlo. Laso alam pen apot pini Karbi Anglong arat atum atok anu chinilo pen halaso arni sitame thek rester atum an, professor atum an, doctor atum an sitame sir aphan akero abangke nelitum mek hini pen theklonglo. A-seminar tangdet horang chonlo te sir, nanglisi nelitum kachinine ason do-an ta nangli tangba clear lo. Lapen nangli kopisi kaningje ma lake varthai avepinlo pusi doctor, engineer atum lapen angtan kevang a-professor atum an ta alangliphan regard kipi. Lake nelitum ta aman thedun klonglo Karbi Anglong aphan. Pen itum ta ning aronglo. Lasi nelitum interesting pilo, hak kecheng arni pen kejut an ta nelitum ke dodun pemelo. Lasi halabangso national seminar lapuson angkangpi pen kachingki chethan long ke nelitum APHLC a-party along lapu-an kakhorcha iman tangka ave. Seta Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso asai kedeng pon pen apot nelitum aphan Karbi Anglong arat aphan isi kemesen opportunity lo pusi nelitum kroidam pemelo. Lasi laso pen ajok alangtum aphan nelitum akero pivek nangji. Sitame ningduk meme alam abang ke lahelo, so kemanghu damthu meme alam abang ke lahelo. Je Team Karbi Anglong atum, Team Karbi Anglong atum aphan halabangso seminar along thekdam longledet. Kecheng arni akehai Surjya Rongphar alongso nangdodun, isi a-session abang alangli pidunlo. Lapen apar ke badu aphan ta itum thekdam longle. Hadak langdam pulote chairman ke CEM akehai Tuliram Ronghang. Lapen guest of honour ke akehai Amarsing Tisso. Lapen lason athaksi alangtum a-team atum hadak thekdam longledet abang ke nelitum ke manghu melo. Lapen nelitum det kali, hadak kachetong atum anta chethan, kangni prong ta chethan. Chairman abang cholo abang avedet. Dei, professor atum chethan. Lapen angtan ke abang, even Sonam Wangchuk atum anta chethan. Pi apotlo? Lapen ke lason athaksi hala anu kaprek atum, Mizoram kevang atum, Meghalaya kevang atum anta chethan. Guest of honour atum chosa avedet. Lahai kachingki nelitum ta arjulong lo. Inut abang neliphan arjulang. Amatsi neli pudunlo. Kopine asai dokok tahai latum non vangji pusi neli kepudun. Chinidet ma dinin le. Chinidet latum vangji pusi neli kepudunlo. Sitame aphi angdung kiti ahut anta alangtum aphan thekdam longledet abang ke neli ta vangji pu kethan ke isi chobaidet ason nanglo neli ta. Sitame neli ning kethe ke alangtum vangji bon, athe vangji pusi neli ning kethe do. Athema alanglitum si organize vek akam pena. Sitame aphi abang thekdam longledet abang ke lake isi abang ke ningduklo, isi abang ke nelitum kamatha. Mong, kamatha abang sab prekjeklo. Kopi apotsi abang avedet ma? Vang pusonte la kadokave alam anta alangtum chinine apotlo. Seta non abang nelitum chinilo. Social media along juiputlo. Laso alam pen apot alanglitum ta chini pamelo pusi nelitum kroidamlo. Lasi labangso especially le Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso seminar kipi pen apot chorolo lapen nelitum kachiningri kangtung abang lason lalo puthot kachiningri kangtung abang ke lason ta thak a-seminar aningkanvang ke bi asonte pu abang alanglitum pen. Lalo ta anso me lang pusi nelitum ke mathadam. Lasi nelitum non labangso press meet nangkhang ke laso ni alam Sarthe Phangcho alongle along ke eviction lapen ke national seminar la kipi aputhak itum council pen kachoro lapen ke laso kachoro along alanglitum aphan ko kachiningri dam alam ke lahelo, kevangthu arni pusitame lason athak seminar abang biver asonte itum aphan mesenpo lapen ke Sarthe Phangcho alongle chot kalilo, aron re pen kedo atum an aphan ke Karbi Anglong ke tharle lap nangpo pusi nelitum ahin pen chiningri dam. La-anchot. Ajakong. Halabangso kethan aron alam ajakong rat atum chinisi thurpaklo. Lapen High Court along sitame aron ateng langsi pini labangso asai abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen klem longlo. Lahelo J I Kathar akehai arnivang ta ningjever ke lahelo. Aron ke ingtangra. Lapen kachini ke jakong. Halabangso kachini ajakong pen ajok, halaso aron pen ajoksi pini Karbi Anglong Autonomous Council atum Sixth Schedule ajakong chiharjak longlo. Lasi ilitum chinilo, ladak pen sitame Sixth Schedule ke lake an kangther kali, Sixth Schedule ke chodorde pu ahormu kali. Lake det keja aron, det kepangri aron, inglong akhei pen kerai kom aron puke ladak pen ta isi angthek klangdaklo. Karbi Anglong arat abangphutin ta lake chini nangpo. Lasi ajat punon council atum labangso asai kedeng apot nelitum ahin pen choro thuli thoplo. Lason dak thaksi Sarthe Phangcho alongle along chot lapu kalilo, non PGR, VGR along sitame hadak aron re pensi dothiplo. Hala sitame Supreme Court pen alamrai kedeng tanglo. PGR, VGR along kedo atum aphan, aron re pen kedo atum aphan ke tharle unlo pu. Supreme Court alamrai avedet pusitame Sixth Schedule alongle along ke keche atum longle kecherai aron masi ave. Not only PGR, VGR, akaprek unclass alongle along sitame alanglitum kecherai un ajakong ave. Illegal settler putangte le itum klangdaklo ke. Kopi apotsi anta pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council atum PGR, VGR along abang ke tharle lerek ma, hala isi a-question lo. Lasi nelitum kachiningri abang ke lahelo. Hala PGR, VGR along ketharle abang, ketharle ledetji aphan pura non labangso Sarthe Phangcho alongle along ke klem alo apotsi hala ta klem nang pupo arji padingret aningkan ningkan biret abang ke la ta chokche. Immediately dak PGR VGR along kedo atum aphan tharle vek nangji pusi nelitum ahin pen alangtum aphan chiningrilo. Lapen isi alam abang ke lahelo, non Sarthe Phangcho akehai atum non dak alangtum ta tharle joklo apotsi keche atum alangtum aphan kopine target ta det tahai mene. Pine kapaphere ason do tahai mene. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen alangtum aphan isi protection aphan kelangdun ta akenangsot dolang pusi nelitum mathatha. Athema tumi ketharli ahut pina an akeche atum lam chunu lahai kaningje ta nelitum thekdam longlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen hala sitame alangtum lang charun peme nangji pusi nelitum ahin pen chunri. Lapen non nelitum J I Kathar akehai aphan nelitum det le alangliphan kero lo pu kali do. Athe alangli ke kero kelong nangji ke atheng binong lo. Atumi amatsi ilitum isi a-video theklonglo. Sarthe Phangcho akehai lapen asopo atum J I Kathar aphan akero nelitum theklonglo. Aphrangsi ke J I Kathar aphan chorolo pusi alanglitum pu. Alangli pen ajoksi nelitum aphan High Court along case kipi nangji aniyom aron do-an nangthandunsi, kaidamde pin sitame alangli tovar nangpeklang dolo, nangcherap dolo, nangchethan nangthan dolo. Halaso atengsi pini case nanghailo, laso case kehai atengsi pini dak nelitum alongle along kedo akeche atum aphan tharlilo pusi alangtum akero kipi asopo ta lo, pini asarbura ta lo.